di partikenol anong do patu pahami dan jadopan manang nasi bagurin tulang nabasa tusong ipe rumangnya nau patu pahami dak ku pahami huli marul ku tulang nabasa pawok kami martami yang makada tulang to karena lagi molo ado maka udah silas kiroha asa utama jangan pasatu nami Tuhan pasatu ya opiak katulang nabasa asa pamurna sama tuleni si palopang ipulu si panyak holi horas marajan ula-ulaku nama jalo dipas mahan pergelengomu nama ngalean sidobo di makarajan ini katulang nabasa sahama nadekan dijumpa anata di mata Oke, belakan dulu apa? sidobo di mahani akan bolu horas mahu nama jalo horas sami akan pau sidobo di mahani dia mah tutup masuk dia kasih nakat ni rohuna non betul naron apa terjun guna dan alas marau nasono pinaboy patu lang asmarani patok kita Amale ibada aja pigo Sulang tu hula-hula ngarga sidor. Sulang. Kau buat tamu saudara ka sulang tu hula-hula ngarga sidor. Tapi ini dah pernah. Mona sapi,
Rosita campur hari tua Rosita campur Rosita Rosita oh oh Rosita la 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 Rosita oh oh Rosita Rosita oh oh Rosita Rosita oh oh Rosita la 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 Dino
ke atas orang tahu. Nah, Orang nasa dia gorang na. bulat tes semua orang. Kay mo do ire. Kemudian energi. Jadi sayang dia matutu di pasu-pasu tuhan on ada pagtutuon. Gabi man pakinalin ka mo. Matira mo siya na daw. Pagtutuon siya na jonok. Yang kapasarian na tama ng Sony di panggabihan di Pengantin Baru. Jadi ihanu jada. Masalah suhanaan. Kita muna jada dia kita suniro. Nang arong na soro. Tapos tayo na ng bangkaw. Alani. Bos, salah na ilang ko. Jadi na ro may. Nang bisi may humna. Jadi sayang dia matutuwi na. Si Bajagung Murmaho. Tahu pature-ture at kapilapar ko sa humna. Panginoon ang Tuhan ni. Anong pipilitan na Sayang ulang? dia matumigo. Yan ang kotaon. Masa nagdidoktor dari Minister Legung. Sayang dia di mana? Rumah tangga talingkan si Tilun. Gabi palutan dito katongan ni keluarga si Mamora. Song,
Besok kami agidulin ima berkeciturus di hari daudi tadi karon kita tangkas ima dak burumi ima tidak untuk paudur kita tugas jori ima malatan bertugasun ima buruta do eleta barhidi na persona di sana ni tahang duli besok kami agidulin mula ima berkeciturus di nabar patok kamu di nabat paiduan nami tuamuna haduri nami di hari naudio naun dari kadon asa sisada boru behita mulai sedarion jara takas do di hari sedaron di haduri nami di sisada boru kita tumbal gado ima sinau di burtei uzalu kami alani diamu hang duli sodi ke tupana da boy terpatu pahami ima anggi diluguna magas terus lasmaramuna bajaro uli manang todimuna ima sunon nabi tuamu raja didah duli nabi berkesidaga maulate pasal tamuna tuhami sehingga matutudi lo di batatangin nami iya batutunan duli nabi nasi saya datangin kita mau dah datang kasita nama rahanggi iya batutu molo marulau kami totong mahita si serulau mau dah di pamurota lumah hujau lah kami dison ima perbuini nan jalo mune di pasat tabuna ringgi situ suara rohot si firmi tondi sehingga batutu dihitak ke nama rahanggi firma tondita jalani jizilu nang pasamuta asa horas mahamu na pasahaton horas ma nang hami ima hahaduli muna na calo sinubuti ma dihamu ang gidoli anong do kata ni dito tuwa madok tibot yang ni sobo tiblat yang di rumah nunga gabi na borku na batua nunga biyang mahamuna boru nami ng poso asa hoin na jawi hot di baik bulak-bulak na walau tung pedere baru terus dia lapo tongdo baru ditulang baru sinagate walau tung so dia be par rumah tangga muna dengan mahamu dinang takasam macam pas-pasu par dengan sarjoni asang giat dulu di bata tangan nami hula-hula muna warga pane suang-suang di hami nang warga sinaga so ini masih dohon nami tuha muna na dua anong pe nguyami nalahu pasahaton ima akaulus tol rabu mariniwan tuha muna horas mahamuna perkelengon nami horas mahami nang udah muna bidima
di napinangi do ni rohani saya semuliki dari paru minggu di loy di batado tanyan ni au pito ditanyaki do di bata asa jonok manyan hilakku nang pada saya si koruk na kono jonok na hilakku ala kemungkinan besar akan anakku na dua daw di sendaku di ditanya gitu tapi aku butuh ya kuan si tutunya anak mi merdomu selalu batu kuan ni baru kini tinodomi itu dunia terkini berdomu buat ni baru si bersama indah rezeki masih rohani jakara kami pasu-pasu Roma musik warna nak misi Firdaus rezeki iblis maroma Firdaus artinya surga nama labatan mulu sisaliring-liring na nasruh aku matege natanya kabarhalalu nakini nabujuhi laki muliate manditu buhoko helakku nabuju namar minggu borukop pito buju nomor minggu atau sisa datangnya yang minta gitu ke binas miru harta tapi serumah juga minta itu lah dia ke arinaro itu boleh lebih tamat kata-katai aku tikion tunggu jona tolak buat tahu itu ku panjang umur minta baik nabang kata pas-pasulnya jadi pagi kuliah di Harana di Ojo nami mai so kita bitana di tolak orang tua asada baru kama tanggui borbo baru kama tanggui tujuan dari nanang maho itu so madua padu itu baru sa maduna mardini sa maduna marto asa pinangan smoking maduna rok tarabuna tusangkar marto mapori itu bangun satua tujuan dari kita pinasi lolo horas maho pandalangan mangomo ma molo martiga madu asado rasmatoris pahenura di pora-pora horas maho panamor toris sa amaduma jana takas maho mamo marulu todiki bagay ede uma Oh, ang lupa sana. Jatuh di batama permulut kemulat tubuh na pasakidon o maposa-posa buat kami tubuh tamu nagtangis ito nagtangis dia alanya ha mau do hurasahok do jangan perlu tangis ki berengaw sila berengaw baik mahadana juga tak perlu tangis bila ala adung tiga ngadiau diberitahu cumai helakon nabur jumar minggu berarti nama biar itu di batak posolam ku helada nang mu bahoda helak molomek kala di bagasa sedarion sahak lo di hatu tuakku komek kala benang muda helakku oh lo asal di hidupku nasa dilengon na mengarungi keluarga
Sia tahu masih matu mon hela kubadi ding ariet doh potari kubadi ding dan adung beberapa secol manahya mango paingat tanah na mangabing na magwiwiri ang guaw hela ala ni holok putu si matu mon di barsahitan ni opa joy na opa do hilakku abi ngawin na wabi ururo jauh semua mau dengan ururo ala memang dang na di patong kala kau tu irana aku do mengairi itu elakku nang balik ini elakku ngaholong rohat kutu si majomon ikul lugi songoni manyan holong kutu borokon hacik do balgulun nani na sa nilingon dak kurit bubuy tam asikola borokon Ijang maarirang ito rumah anggo panggungkuran pada buma na sudah disirang to di buma masih goma sakit jala walang kalinggang jala beregi saya itu melihat anak partai ulu walang jala tuboru namora naboy tangan dua-dua saat ini masa siap kami sibat dua muna pasti si kami bapak coba alih hati dia bukan lagi baik baju laguna guru siap manang alanya pembuat asa hudai maburuk tidak mak oh saja nami Jangan nangis. ini komplek dua pulas ke anak yang pinggir belajar ke madok nang mekel satu lang undang si
Di senari ang manora, sinituan na maudang. Sino? Sah! Udah ngedo pengatura. Saya pesta. Yung mamandang. Oh, mandang hinahon, lo jangan boleh beliau. Boleh aja, Pak. Saya siap kudu di narwa. Ini itu lampok yang turang tahu. Dia mau lo tuere tuana, mau lo roti mau si terus, hari itu mau digocing mau si adang. Oh, lo, ini orang. Ay, mau sapi-sapi jam, kelak udang. Hebat tuh. Hayang kumandang, masancang porongku, lupa cuci abi. Hayang kumandang, naik ke atas egoku, lupa rara kami. Sekejap, si Torok Ragu. Tuksong nibi ulo sinagoy ha pasat kami. Ora semahamu salu napa corona. Ini sta betua par lingkungan ni siboro di bata ma si leo tua ora semahamu salu na di parolo. Si dogo di mana? Matutu. Siga dispor sia-sia. Tuksong nibi si ulo sinagoy ha pasat kami. Ora semahamu na mga pion. Ora semahamu na Todo si Mustai. Ini sudah betua par lingkungan ni siboro. Di bata to si leo tua ora semahamu salu na di parolo. Sa tingyo takas mahita tumarlas ni Roha di mana mga pamasuk-masuk tergoga semua ima boru nami do jalan nami. Jadi Tuhanmu amang boru nami. Saya si matorohan di Tuhan. Saya enggak masai sahak patuhamu nasawon nedok di situ tuli. Tiodo ina ay isimu gajang do ay di bordar. Tutio nama ay inu mo pinoparmuna gajang nama ubulmu jala si torok pinopar mahaba kanang boru. So ni maasian hami lima hula-hula muna. Paano si biasa hula sekat. Saluna. Ora semahamu makeuluson, ora senang kami saluna. Ini sudah betua par lingkungan di Siboro, di Batado, Silio tua, ora semahamu saluna di Paroro. Kamu saluna, kena nami dokur nami. Maria iya bada do dinami ala jonok do hamuna sudah bertekani dan dawami madapot toko wangido tuho alason wangido sudah hawa maksigat tuko sudah hawa asa di kasu dainang do elaku ya katiki tikina engro ngasok kami sulit kau pun bapa ibotong hamin aka nama-nama nanti. Imajo na buya pasal kami tu todo laiku. Eme sita batua palingkoman ni Siboro di Batado Silio tua ora semamu salu na di Parolo. Bintang na lumilis pun na Siboro di dolo ni Purbatua. Ana pedris bon tolok dongamu na nga saurung batua. Yo ay di sumur gajang ay di botar. Sudah mahamus gajang umur jala si torok di topa. Lima jo na pasat kami. Amang panmusik nami. Bangan opat ni.